Zet krijsker plugastel. A Cleveland bagat plugastel Robert Sonez. Anagadu de Barbon comment? Un gris trou de la médaille. A tous à l'heure, on se place à la frontière. Bezewa arrederez dija vaz astrolat. Setu Agnale, Javon de Mervaz, Gouremelu da Riwana, evit da Relet, evit Aita, Analej da Relet lehe, evit Krezen da Zupop. Setu Gouremelu da Nadej, ag Kalonvat evit Trefina. Setu Trefina de Tavera Han Ives, Kernevur. Qualificatif ne redektornin. Tur Kernevur a zo bet laouen da reac'ham gant Riwana, Talwin hag a gogolet amat hag Trifina. Redet meus evit skolturen ketmer. Trugarez deo? Redet meus ar kilometre c'hwerkant un nek a trugen hag chuchus. Setu ar vaz a voroet a Talwin dodu. Setu trugarez Trifina. Alors, Gwenadu à son merveilleux. Gwenadu spécial. Gwenadu Kerneveur. Allez, grand trou de Kerneveur. I hold a small Cornish flag and so the baton as well to show the links between the Breton language and the Cornish language. Amate, you are on days of Great. Renadik, Evita Kerneveur. The point of the dig is to help the Breton language. Every kilometre you've got people who pay to hold the baton. Organisations that go from just families or groups of people, groups of friends up to from a town hall or a city that pays just so that someone could run for that organisation. La
petit s'envole. Dans les bébés, sois pas ici, ne fais pas doute, on aura le boudon, il y en a mort dans le marin. Oh, oh, allez, oh, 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 allez, oh, et son gars, la gâte en maquille. Oh, oh, allez, oh, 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 allez, oh.